están? Que están súper bien. Yo soy Evelyn y hoy estamos en un nuevo video. En el video de hoy vamos a hacer slime. Bueno, por aquí tengo los materiales. Aquí está el detergente, la cascola y las pinturas. Y aquí el bol y algo para mover. Bueno, vamos a empezar poniendo la cascola. Voy a destapar porque está nueva. Y ahora lo que voy a hacer es echar. Listo, ya está. Ahí. Bueno, divertidos. Ahora lo que vamos a hacer es ponerle el colorante, que es este. Ay, es esta pintura que yo le voy a echar. Y ahora vamos a mover. Perfecto. Qué lindo color quedó. ¿Vean? Qué bello color. Y ahora en esta botellita de Fanta tengo el detergente que vamos a echar poquito a poquito. Poquito a poquito, suavecito. Bueno, ahí hay la parte más emocionante. Perdón. Lo que decía la parte más emocionante. Creo que me pasé un poco de detergente. Así que vamos a echarle más cascola. Perfecto. Yo tenía unos brillitos, pero no sé. Espérense. Ahí. No sé dónde están los brillitos. No sé dónde están. Si no le ponía. Vean, ya se está ¡ay! Otra vez no. ¡Ah! ¿Por qué? Se resbala la cámara. ¡Ay! Ya se está haciendo, pero falta un poquito más de detergente. Una gota nomás. No más ni menos. Gotita ahí. Solo una gotita. Perfecto, vean. Ya se está despegando ya. Creo que le falta otra gotita, pero vean, ya está quedando. Ya sé que es tiempo de agarrar con las manos, pero vamos a echarle otra gotita más. A ver qué pasa. Ay. Ya está. Vean. Ya salió todo. Bueno, falta un poquito. Pero ya se está despegando. Vean. Ay, no, está muy pegajoso. Lo que vamos a hacer es echarle una gota más. Ya me manché toda. Uy. Bueno, divertits. Ahí. Espérense. Ya está.
está, vean, ya se despegó. Pero, bueno, ahora lo voy a agarrar con las manos. Ay, esperen que tiene una cosita acá. No sé qué era. Pero bueno, vean. No sé qué era. Vean, ya se despegó todo. Ya está acá. Vamos a agarrar con las... ¿Por qué? ¡Ah! Es hora de que lo amasemos. Yo creo, ¿eh? ¡Ay, vean! No salió slime. Se pega, se pega. Bueno, se sigue pegando un poco. Pero lo que vamos a hacer es agregar así. Ahí quedó la marquita. Un poquito de detergente para que no se nos pegue. Y ahora nos hacemos así. Ya. ¿Qué? Mira. ¿Qué hice? Ya quedó, vean. Esta quedó súper linda. Bueno, amigos, espero que les haya gustado este video. No olviden darle like, suscribirse, comentar y compartir. Chao. Digo, hasta el próximo video.